Wel, bore da i chi a chroeso chi yma yn enw yn Harglwydd Iesu Grist. Mae'n dda cael dod at yn gilydd fel hyn. A gweddio bydd Duw ni ras yn bendithiau ni efo'n gilydd. Chydig o gyhoeddiadau i ddechrau. Cyhoeddiadau wythnos fel arfer, nos Fercher, cyfar o gweddi fan yma. A wedyn, neu cyn hynny, heno, da ni'n cyfarfod yma am 6. Diarhebion, ofn yr arglwydd? Na. Ffolineb. Mae'n gen i. Ffolineb, reit. Dyna efo. Dwi'n pregethu'r ole arall, wedyn byddwch chi'n reit saff ynglyn â trafod ffolineb. Hwna heno yma am 6. Wedyn, nos Fercher cyfar o gweddi, nos Wener y clybiau fel arfer, a sil nesaf, da ni'n disgwyl Dewi Tudur o Dalsarnau yma i brigethu. Ddiddorol iawn, sos dwytha o'n i'n eglwys bach, wsos yma mae Dewi yn eglwys bach, wsos yma dwi fama, a wsos nesaf mae Dewi fan yma, wedyn dwi'n bod i'n trio nilyn ni o gwmpas. Dafydd Job wsos wedyn, achos fydda i'n India. Ond dyna fo. Hefyd mae flyers yn y cefn, dwi'n gwybod os oes unrhyw yn fan yma efo cysylltiad efo byd amaeth, ond mae maeth cyfarfodydd sy'n cael ei cynnal ar gyfer rhai sydd ym byd amaeth ac yng nghefn gwlad anogaeth a chymorth yn cael ei estyn i rai fan yna. Mae hwnna yn Bryn y Groes, dydd Sadwrn, cinio am ddim a sgwrs wedyn gan Roger Thomas Carfyrddin. Mae yna flyers yn y cefn i chi os ydych chi eisiau nhw. Dwi'n credu mae dyna'r pethau i sôn amdanyn nhw. Felly, gadwch i ni wrando ar rhai geiriau o Salm 37. Na fydd ddig wrth y rhai drygionus, na chenfigenu wrth y rhai sy'n gwneud drwg, oherwydd fe wywant yn sydyn fel glaswellt a chrino fel glesni gwanwyn. Ymddiried yn yr arglwydd a gwnadd aioni i ti gael byw yn y wlad mewn cymdeithas ddiogel. Ymhyfryda yn yr arglwydd a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd, ymddiried ynddo ac fe weithreda, fe wnaeth gywirdeb ddisgleirio fel goleuni a thyniondeb fel haul canol dydd. Disgwyl yn dawel am yr arglwydd. Aros yn amyneddgar amdano. Paid â bod yn ddig wrth yr un sy'n llwyddo, y gŵr sy'n gwneud cynllwynion. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein Harglwydd Iesu Grist, diolch yn fawr am fore newydd a chyfle newydd i ddod ynghyd i dy addoli di. Da ni o Dduw tad yn gofyn rwan am y gras i ni fedru ymdawelu yn dawel a disgwyl yn dawel amdana ti. Rwyt ti'n Dduw sydd wedi addo cwrdd ath bobl, a da ni'n dod felly'n hiraethu am gael clywed gair o'r nef ac yn hiraethu am gael profi dy gariad efo'n gilydd y bore yma. Felly rhoi ni dyfodau i dy ganmol di, rhoi ni galonau i dy addoli di. A da ni'n gweddio bydd y cyfan yn ogoniant i denw di, ond yn fendith hefyd un unne, achos da ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mi ganwn ni efo yn gilydd emyn fenaid cod bendithiad y greawdwr, ef yw dy arglwydd, ef dy gyfaill triw, araf i ddig, cyfoethog mewn trigareth. Ac felly'n ymateb ni, wel mola dy geidwad Iesu, be fedrwn ni'n neud ond canmol a gaddoli yn gwaredwr.
Ydy'r plant eisiau dod ymlaen am funud? Rhai ohonoch chi beth bynnag? A fo, da iawn. A ni weld os digon o gadeiriau. Oes, ma na ddigon o gadeiriau, dwi'n meddwl. Just gret. Dych chi'n iawn bore yma? Ydych? Da iawn, reit. Pa wlad da ni'n byw ynddi? Cymru, da iawn. Falch chi di Cymru a neu deud Prydain Fawr. Cymru, da ni'n byw yng Nghymru. Ond mewn wythnos dwi'n mynd ffwrdd i wlad arall. Ac os gewn ni, Lyn, dwi'n mynd ffwrdd i India. Rwan, da ni'n gweld India fanna yn fawr, ond mae'r sgwaryn bach fan yma yn dangos lle mae India yn y byd, a mae Cymru reit fyny fanna. Felly, mae India reit bell i ffwrdd. A mae gen i rai cwestiynau i chi am India, os gewn ni'r rhaid nesaf. Ond mae India yn wlad fawr. Sawl gwaith ydych chi'n meddwl fedrwch chi ffitio Cymru i fewn i India? 5 gwaith. 10 gwaith. 50. Wyt ti'n agosach? 65. Rhywbeth arall? Ti eisiau dweud? 10 wyt ti'n dweud? 51. Reit. Na fo. Dach chi gyd yn anghywir, ond na fo gawn ni weld mewn munud. Faint mwy o bobl sydd yn India na sydd yn yng Nghymru, dych chi'n meddwl? Am bob un person sydd ganddo ni yng Nghymru, faint dych chi'n meddwl sydd yn India? Reit. Mae yna wahanol atebion yn mynd i ddod, ble nhw'n i ddechrau. Sgen ti syniad? Na? Ti eisiau deud rhywbeth? 10 gwaith mwy. 50 gwaith mwy. 100 gwaith mwy. 75 gwaith mwy. Reit, dych chi'n cael... Ac yng Nghymru, wel, mae yna 2 brif iaith yn does, Cymraeg a Saesneg, a mae yna rai pobl yn siarad ieithoedd eraill. Faint o ieithoedd ydych chi'n meddwl maen nhw'n siarad yng Nghymru? Maen nhw'n siarad yn India? 50. Reit. 3. 3 iaith. 3 iaith, wyt ti'n meddwl? 5. 6. 4. 4. O, reit. Na fo. Wel, dych chi'n anghywir efo'r cwestiynau yma i gyd. Gawn ni sleid nesaf, mi welwch chi. So chi'n gallu ffitio Cymru 110 o weithiau fewn i India. Mae o'n huge. Ac am bob un person yng Nghymru, mae yna 450 yn India. Mae yna dros 1 biliwn o bobl yn India, bron 1,5 biliwn o bobl yn India. Mwy o bobl yn India nag unrhyw wlad arall yn y byd. A sawl iaith sy'n cael ei siarad yn India? Wel, dwi wedi rhoi 1369 fan yna. Mae 1369 o brif ieithoedd yna. Ond mae yna lot o bobl yn siarad rhywbeth eraill, so dros y cyfan mae yna 19,000 o wahanol ieithoedd a tafodieithau yna. So mae yna lwyth o bethau yn wahanol am India na sydd yna fan yma. Dych chi'n gallu meddwl am rhywbeth arall sy'n wahanol am India fan yma? Ie? Y tywydd, ie. A rydw rhywun sylwi be oedd y tymheredd bore yma fan yma wrth fod? A rydych cael chi ddeud? Ie? 4 gradd. O reit, wel mae 4 gradd yn agos at drewi, ond yn sicr doedd hi ddim mwy na ryw 6, dwi'n meddwl bore yma.
Yn India, yn India rwan, mae gaeaf yn India hefyd. O'n i siarad efo rhywun yn India diwrnod o blaen, a oedd hi'n 27 gradd yna, sydd yn fel ha poeth i ni yn dydi. Mae'r tywydd yn wahanol. Rhywbeth arall yn wahanol? Bwyd, ie. Mae'r bwyd yn wahanol. Da ni'n dueddol o feddwl am fwyd o India fel curry. Lot o curry. Problem ydy, dwi wrth y modd efo curry, ond lle dwi'n mynd i India, dyn nhw'n bita lot o curry poeth, so fydd rhaid i fi forloni ar y bwyd dwi'n gael yna. Ond oedd na, mae'n siŵr bod chi wedi clywed fi'n deud yn fwy nag unwaith, ond oedd na ffrindiau i ni yn gweithio mewn un ysgol fan yma, ddim yn bell o fan yma. Pan oedden nhw'n cael cynnig ysgol, oedden nhw'n dweud, for what we are about to receive, may the Lord make us truly immune. Gawn ni weld sut fydd y bwyd yn India. Ie, India. Bwyd yn wahanol, maen nhw'n gwisgo wahanol hefyd, newn ni gael y llun nesaf. Dyna ni, ydych chi'n gweld yn y llun top fan yna, mae'r merched i gyd yn gwisgo yn wahanol. Mae'r dynion yn gwisgo'n ddigon tebyg i fan yma. Ac yn y llun gwaelod, falle bod rhain eich chi'n nabod y dyn fan yna, Bidiwta fi, oedd o'n siarad efo ni yma yn yr eglwys rai blynyddoedd yn ôl. Ac at Bidiwta dwi'n mynd, a dwi, a gweinidog arall o'r Bala, Gareth Williams, y ddau ohonon ni'n mynd, a dyn ni'n mynd i fod yn dysgu rhai rhyw 60. A chi'n meddwl pam mod i'n mynd i ddysgu nhw? Ach sy'n gwahaniaeth arall rhyngddoch chi a lot o bobl yn India, ydy bod lot o bobl yn India heb glywed erioed am Iesu Grist. I ddweud y gwir, mae lot ohonyn nhw, sgennyn nhw ddim Beibl yn eu iaith nhw, so dyn nhw'n gallu darllen y Beibl. Dyn nhw'n gallu darllen hanes Iesu Grist. Ac felly, dwi a Gareth yn mynd draw i India, a fyddwn ni am bythefnos yn siarad efo nhw. Dwi'n credu mod i'n siarad 18 o weithiau, efo 60 o rai sydd yn trio egluro'r Beibl a trio rhannu'r newyddion da am Iesu Grist iddyn nhw. So pan ydych chi fan yma'n clywed am Iesu Grist, mi fydda i draw fan yna, a fydd na rai fanno yn clywed am Iesu Grist. So, os gwelwch chi'n dda, fedrwch chi'n neud rhywbeth i fi. Pan ydych chi yn gweddio, gofynnwch chi Dduw yn helpu fi a Gareth fel bod ni'n gallu siarad yn glir efo rhai fan yna am Iesu Grist, bod nhw'n cael bendith a bod nhw'n gallu deud wrth lawer y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. OK? So, gret. So, gobeithio bod chi wedi dysgu rhywfaint am India, ond gobeithio hefyd byddwch chi'n cofio ac yn gweddio bod pobl India hefyd yn cael clywed am Iesu Grist, fel da ni'n cael clywed amdano fo. Reit. Gadwch i ni weddio. O Dduw yn tad, da ni'n diolch yn fawr i ti am y ddanfon yr arglwydd Iesu Grist i'r byd, a diolch yn fawr am bod ni wedi cael y fraint o gael clywed amdano fo a'r cyfle i gredu ynddo fo. Da ni o arglwydd yn gofyn, neu di'n helpu ni'n wir i gredu, neu di'n helpu ni i ddeall gymaint o ti'n yn caru ni, a gymaint mae Iesu Grist yn caru ni. Ond da ni'n gweddio hefyd dros lefydd eraill yn y byd, lle di pobl ddim erioed wedi clywed am y gwaredwr. Osgweli di fod yn dda, neu di beri bod llawer iawn yn cael clywed am yr arglwydd Iesu. A pobl yn India fyddai'n cyfarfod mewn wythnos, y bydda nhw yn llawen o gael clywed mwy am dy fab di wedi dod i'r byd i fod yn waredwr. Yn gweddi rwan bendithia, ni bore yma wrth i ni feddwl am y Beibl, bendithia y plant yma yn yr ysgol Sul wrth iddyn nhw gael dysgu hefyd. Fel bydd y cyfan yn golygu bod ni dy garu di'n fwy. Clywn ni trwy Iesu Grist yn harglwydd am gwaredwr da. Amen. Reit, dych chi'n mynd nôl i'ch seddi a byddwch chi'n cael mynd i ysgol Sul. A da ni am ganu efo'n gilydd. Mor beraidd i'r credadau'n gwanew hyfryd enw Crist. Meddyliwch am bobl erioed i clywed enw Iesu Grist.
A da ni wedi, so mae'n braf yn dydi bod ni'n cael canu am yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn waredwr i ni. A gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni yn dod ac yn llawenhau y bore yma yn yr arglwydd Iesu Grist. Gan gredu mae fo ydy yr un sydd yn rhoi goleuni ni yng nghanol pob tywyllwch. Mae fo ydy'r un sydd yn dangos i ni, nid yn unig pwy wyt ti, nid yn unig beth ydy dy galon di, ond hefyd yn rhoi i ni yr allwedd honno i gael dod yn blant i ti. A da ni'n diolch o Dduw tad unwaith eto bore yma bod ni'n gallu deud bod yn iachawdwriaeth ni'n dibynnu nid ar be da ni wedi wneud, ond be mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud. Mae o wedi gwneud y cyfan. Mae o wedi cymeryd yn beia ni ar ei gefn ei hunan. Ac wedi wynebu dy ddigder di yn erbyn yn pechodau ni, yn erbyn yn gwrthryfel ni,
yn hunanoldeb ni, yn difaterwch ni, a'r cyfan o ddiwn tad sydd yn peri ni beidio dy garu di fel y gydylen ni. A mae o wedi wynebu'r canlyniadau yn y tywyllwch difrifol hynny ar y groes. A gan gyfnewid am yn pechodau, da ni'n cael derbyn gwisg o sancteiddrwydd, y bywyd perffaith nath y gwaredwr fyw ger dy fron di. Ac am dy fod ti'n fodlon ar ei fywyd o, felly wyt ti'n fodlon arno ni yng Nghrist. A da ni'n rhyfeddu o ddiwn tad, da ni yn rhyfeddu'n wir, dy fod ti'n yn cyfri ni yn blant, dy fod ti'n cyfri ni yn eiddo i ti dy hunan, dy fod ti'n cyfri ni yn rai sydd yn mynd i gael rhannu yn y gogoniant, yn y gogoniant tragwyddol. Ac felly o dad y bore yma, da ni'n dod ac yn gofyn eto, ar i ti roi i ni y sicrwydd yn ein calonau bod yn beia ni wedi cael ei cymryd gan y gwaredwr. Helpa ni o ddiwn tad i fod yn hyderus, yn rhoi yn hunanoldeb, yn rhoi pethau yr wythnos diwetha yma falle, rhyw weithredoedd anheilwng, rhyw eiriau anheilwng, rhyw feddyliau anghywir. Rhyw ddyletswyddau da ni wedi esgiluso. Arglwydd, helpa ni i'w rhoi nhw mewn ffydd wrth droed y groes. A da ni'n gweddio ddiwn tad a byddi di felly yn sicrhau yn ein calonau bod y gwaredwr wedi talu'r pris cyflawn am yn holl feia. Ac wrth i ni ddod â chyfaddef yn gwendid ger dy fron di, da ni hefyd o dad yn ceisio yn nerth sydd ei angen i ni fedru byw fel y gydylen ni ger dy fron di. A da ni'n gwybod fod y air di yn fywyd, a fod y air di yn egluro dy ffyrdd di i ni. A bod yr ysbryd yn gallu cymeryd y gair a peri bod yn troi yn fwyd yn heneidiau, fel yn bod ni'n gallu dy garu di'n fwy, a bod ni'n gallu dy ddilyn di'n well. Felly'n gweddi ni y bore yma ydy y bydd y gair y bore yma yn gymorth i ni ac yn fendus i ni wrth i ni geisio dy wyneb di. Gad i ni glywed pethau sydd yn gymorth i ni. Gna ddaioni i ni osgwal i di fod yn dda, fel y byddwn ni yn dy ddilyn di'n agosach. Ni'n cyflwyno'r byd yn ei angen o ddiwn tad. Yn arbennig y mannau hynny o ddiwn tad, lle mae dy blant di'n cael ei herlyd, a dy efengil di dan gwmwl o ddiwn tad. Da ni'n gweddio dy fendith ar yr efengil, a bydd dy eglwys di'n llwyddo yn ei thystiolaeth, yn India, ond hefyd gwledydd eraill, megis Iran, y dyddiau yma efo'r cyfan sydd yn digwydd yna, ac Iraq, a Corea, gogledd Corea o ddiwn tad, Myanmar a China. Da ni'n meddwl am Wcrain a'r saint fanno yn tystio i ti yng nghanol y rhyfel, a Rwsia o arglwydd yn Duw, a cymaint o wledydd eraill, bendithiad y eglwys yn yn byd, bendithiad y air gogoniant i dy enw. Ac arglwydd, da ni'n gofio dros yn gwlad ni, a byddwn ni'n bendithio'r gair yn yn gwlad ni, a ni'n cael gweld cyfnod newydd, pryd mae pobl yn dy gymryd o ddifri, a pobl yn sylweddoli mae ti sy'n mynd i ateb y syched sydd yn ei calonau am heddwch a thangnefedd. Lly clyw yn gweddi o dad. Os yna rhywun yma baich arbennig ar ei calonau, da ni'n ei cyflwyno nhw i ti, ac yn ddiolchgar dy fod ti yn ymwybodol yn holl anghenion, ac ar waith o ddiwn tad, i'n helpu ni i brofi dy fendithion y dyddaioni. Clyw yn gweddi felly, siarad â ni trwy dy air rwan, a gada'r cyfan fod yn ogoniant i ti, am bod ni'n gofyn y cyfan trwy heiddiant i'n harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Wel, mi ganwn ni emyn arall cyn troi at y gair.
Mae Gwyl yn hoff o ddeud bod yr Arglwydd Iesu Grist wedi gwneud popeth. Mae o wedi gwneud y cyfan. A dyna sydd yn wir, mae'r Arglwydd Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Ac felly, dyledwr i ras ydw i fi. Wrth modd yn sôn am awdur yr emyn yma, Augustus Montague Toplady, na chi enw. Fo sgrifennodd yr emyn yn Saesneg a dyma'r gyfeithiad Cymraeg. Dyledwr i ras ydw i fi, am ras cyfamodol mae'n hân. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, cyfiawnder Crist yn wisg. Nid ofna fi ddyfod os flaen. Mae dychryn y gyfraith sydd yn condemnio ni. A Duw, y Duw sydd mor sanctaidd, mae'n dan ysol. Ac eto, dyn nhw'n methu fy nghyffwrdd yn wir. Mae gwaed ac y fuddod fy Nghrist yn cuddio fy meiau yn glir. Ac ymlaen. Y bore yma dwi am droi at Efengel Marc ar 5 benod. Mae'n benod eithaf hir, ond dwi'n mynd i ddarllen yr ail hanner. Yn yr hanner cyntaf mae'r gwaredwr yn mynd i ochr arall môr Galilea. A fanno mae'n cyfarfod dyn sydd wedi fyddiannu. Dyn wedi fyddiannu efo ysbrydion drwg. Lleng. A mae'r dyn yn cael ei ryddhau. Dych chi'n cofio'r hanes efallai am yr ysbrydion drwg yn cael mynd i'r moch a nhw'n rhithro dros y dibyn i'r môr. Ond wedyn mae'r gwaredwr yn dod nôl i Galilea. Mae'n hwylio
a draws y môr efo'i ddisgyblion i Galilea. A dyma da ni'n ddarllen, Marc 4:5 ac 21. Wedi i Iesu groesi nôl yn y cwch i'r ochr arall, daeth tyrfa fawr ynghyd ato, ac yr oedd ar lan y môr. Daeth un o arweinwyr y synagog o'r enw Jairus, a phan welodd ef syrthiodd wrth ei draed ac ymbil yn daer arno. Mae fy merch fach, meddai, ar fi'n marw, tyrd, a rhod y ddwylo arni iddi gael ei gwella a byw. Ac aeth Iesu ymaith gydag ef. Roedd tyrfa fawr yn ei ganlyn ac yn gwasgu arno. Ac yr oedd yno wraig, ac arni weidlif ers 12 mlynedd. Roedd wedi dioddef yn enbyd dan driniaeth lawer o feddygon, ac wedi gwario'r cwbl oedd ganddi, a heb gael dim lles, ond yn hytrach mynd yn waith. Roedd hon wedi clywed am Iesu, a daeth o'r tu ôl iddo yn y dyrfa, a chyffwrdd a'i fantell. Oherwydd roedd hi wedi dweud, os cyffyrdaf hyd yn oed a'i ddillad ef, fe gaf fe iachau. A sychodd llif ei gwaed hi yn y fan, a daeth hithau wybod yn ei chorff ei bod wedi iachau o'i chlwyf. Ac ar unwaith, deallodd Iesu ynddo'i hun fod y nerth oedd yn tarddu ynddo wedi mynd allan. A throes yng nghanol y dyrfa a gofyn, pwy gyffyrddodd am dillad? Meddai ddisgyblion wrtho, yr wyt ti'n gweld y dyrfa'n gwasgu arnat, ac eto'n gofyn pwy gyffyrddodd am ei. Ond daliodd ef i edrych o'i gwmpas i weld yr un oedd wedi gwneud hyn. Daeth y wraig dan grymun ei braw, yn gwybod beth oedd wedi digwydd iddi, a syrthiodd o'i flaen ef a dweud wrtho'r holl wir. Dywedodd yntai wrthi hi, ferch, y mae dy ffydd wedi dy iachau di. Dos mewn tangnefedd, a bydd iach o'ch glwyf. Tra oedd ef yn llefaru, daeth rhyw rai o du arweinydd y synagog a dweud, y mae dy ferch wedi marw, pam yr wyt yn poeni'r athro bellach. Ond anwybyddodd Iesu'r neges a dywedodd wrth arweinydd y synagog, paid â gofni, dim ond credu. Ac ni adawodd i neb ganlyn gydag ef, ond Pedr ac Iago ac Ioan brawd Iago. Daethant i dŷ arweinydd y synagog a gwelodd gynnwrf a phobl yn wylo ac yn dolefain yn uchel. Ac wedi mynd i mewn, dywedodd wrthynt, pam yr ydych yn llawn cynnwrf ac yn wylo? Nid yw'r plentyn wedi marw, cysgu mai. Dechreusiant chwerthin am ei ben. Gyrrodd yn tai bawb allan a chymryd tad y plentyn a'i mam, a rhai oedd gydag ef, a mynd i mewn lle roedd y plentyn. Ac wedi gafael yn llawr plentyn, dyma fy'n dweud wrthi, talitha cwm, sy'n golygu fy ngeneth, rwy'n dweud wrthyt cod. Cododd yr eneth ar unwaith a dechrau cerdded oherwydd oedd yn 12 mlwydd oed, a thrawyd hwy yn y fan a syndod mawr. A rhoddodd ef o'r chymyn pendant iddynt, nad oedd neb i gael gwybod hyn, a dywedodd am roeddi rhywbeth i'w fwyta. Dyma air yr arglwydd. Wel, yn India, mi ydw i'n mynd i fod yn ceisio arwain y rhai dwi'n siarad efo nhw trwy Efengil Marc a trwy lythyrau Pedr. Mae Gareth yn mynd â nhw trwy llythyrau Tirifeinied a llythyrau Paul a Timotheus a Titus. Wedyn, o'n i'n meddwl heddiw fyswn ni yn ailymweld ag Efengil Marc, felly fel rhan o'm haratroad ar gyfer mynd i India, ond hefyd yn credu bod yna air yma ar eich cyfer chi. Sos dwytha, i gafodd Gwenan ben blwydd. Ac meddwl, o reit, mewn i allan am bryd o fwyd felly. Os rhaid meddwl, ble dyn ni'n mynd i fynd? Dyn ni'n mynd i fynd i Indian achos mod i ar fi'n mynd i India, neu Chinese neu rhywle arall. Oedd rhaid dewis lle oedden ni'n mynd. Ac ar ôl mynd, dyma ni cael y fwydlen ac ar oedd rhaid dewis oedd i ar y fwydlen. Ac a bod yn onest,
Ond na rai peth ar y fwydlen, oedd gynnon ni'n syniad be oedden nhw. Ond oedden ni'n gorfod trio dewis. A mae bywyd yn llawn o orfod dewis gwahanol bethau. Bob dydd, da ni'n gorfod dewis. Rhai pethau'n gwbl ddibwys, dewis beth i wisgo ac yn y blaen. Rhai pethau eraill yn fwy pwysig. Ond pan dyn ni troi at sut dyn ni'n gweld bywyd, be di'n golwg ni ar y fywyd, a hwn yn rhywbeth sydd yn llawer mwy pwysig yn dydi. A chyma mae pobl yn cymryd syniadau o bob man i feddwl, wel, dyma fel dwi'n gweld mae bywyd. A pan da ni'n dod at grefydd, chymod, rhai ohono ni yng nghenedlaeth i wedi cael yn magu mewn oes pryd oedd pobl yn cael eu hannog i ystyried gwahanol grefyddau ac efallai cymryd, wel, ambell daw o'r grefydd yma, ambell daw o grefydd arall, ac ambell daw beth o Gristnogaeth, ambell daw hyd yn oed o'r byd secular, a rhoi'r cyfan at ei gilydd fel rhyw pick and mix. Ond, mewn gwirionedd, fedrwch chi ddim jyst cael rhyw dwtsh bach o Gristnogaeth yn eich bywyd. Pan da ni'n sôn am Iesu Grist, mae'n ddewis pwysig mae rhaid i ni wneud. Ydyn ni'n mynd i ddilyn Iesu Grist? Neu ydyn ni ddim? Does a ddim eistedd ar y ffens. Does a ddim weithiau dilyn Iesu Grist a weithiau dilyn rhywbeth arall. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn galw ni i'w ddewis o efo'n holl galon a'n holl enaid. So'r cwestiwn ydy, pam? Pam ddylen ni ddewis dilyn yr arglwydd Iesu Grist? Ac yma yn y 5 bennod, da ni'n cael 3 hanes am 3 person sydd trwy i cysylltiad â'r arglwydd Iesu Grist wedi cael ei bywyd wedi newid yn llwyr. A'r gyntaf ohonyn nhw, nes I ddim darllen yr hanes, ond y dyn yma, yng ngwlad y Geraseniaid, oedd wedi ei feddiannu gan lu o ysbrydion drwg. Pan oedd Iesu'n gofyn iddo fo, beth yw dy enw? Mae fo'n dweud lleng, legion, achos bod llwyth ohono ni i fewn yn y dyn yma, yr ysbrydion drwg yn siarad. A'r arglwydd yn ei ryddhau o. Wedyn, da ni'n cael hanes y wraig yma, oedd efo'r hemorrhage, oedd jyst ddim yn sychu. Ac oedd yna ganlyniadau i hyn. Oedd hi'n alltid o fywyd arferol oherwydd hyn. A hi'n dod a jyst cyffwrdd ymyl gwisg y gwaredwr i gael ei achad. A wedyn, da ni'n cael Jairus, arweinydd y synagog, a'i ferch o yn dioddau, yn marw. A'r gwaredwr yn rhoi bywyd yn ôl iddi. Felly, wrth i ni feddwl am hyn, oes yna rhyw bethau allwn ni i dysgu? A'r peth cyntaf dwi eisiau i awgrymu ydy, mae angen Iesu arno ni, oherwydd mae rhai pethau yn rhy fawr i ni. A mae'n gwybod faint o'noch chi sydd yn control freaks. Da ni'n licio bod yn gwybod beth sydd yn digwydd ac yn rheoli'n bywyd ac yn gallu dweud, wel, dyma beth sy'n digwydd yn yr wythnos yma, da ni'n hoffi bod yn gallu dweud, ie, da ni in charge o'n bywydau ac yn y blaen. Ond, wrth gwrs, mae pethau anusgwyl yn dod. Mae yna fil anusgwyl yn dod trwy'r drws a da ni'n ffeindio hi'n hawdd i'w dalu. A'r peiriant golchi'n torri lawr a da ni'n, mae'r gegin yn fes I gyd ac yn y blaen. Mae cyfrifiadur yn mynd I grasio a cholli gwaith oedd ni wedi bod yn gweithio arno fo, neu y waith fydd da ni'n gallu profi afiechyd. A da ni gyd yn gwybod fod y pethau mae'n gallu torri ar draws yn bywydau ni.
A da ni ddim in control. Ac yn y dyddi yma, efo beth sy'n digwydd yn wleidyddol, da ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn y byd chwaith. A da ni'n gallu rheoli beth sydd yn digwydd yn y byd. Ac oedd y dyn yma, y dyn yn gwlad y Gesereniaid, oedd o wedi i feddiannu efo'r ysbrydion aflan. Be bynnag da ni'n ddeall wrth sôn fan yma am gael i feddiannu, oedd yn amlwg nad oedd pobl ddim yn gallu cael trefn ar y dyn yma. Da ni'n gwybod beth oedd ei gefndir o, doedd o ddim yn iddew. Oedd ei rieni wedi dal fyny mewn rhyw fath o witchcraft neu rhywbeth, a bod hwn yn blentyn wedi bod yn amhosib i drin neu a oedd rhywbeth wedi digwydd yn ystod i fywyd. Wedi tyfu'n raddol mewn drygioni, ond oedd wedi cyrraedd y pwynt lle oedd pobl methu wneud dim byd efo fo. Doedd siarad efo fo ddim yn gwneud y tro. Doedd addysg ddim yn gweithio. Doedd hyd yn oed ceisio i rwymo i lawr pan oedd o'n cael y ffitiau yma ddim yn gweithio. Ac oedd yn byw mlith y beddi ac yn ddychryn i bawb oedd yn dod heibio. Roedd hwn yn cartrefu ymlith y beddau, meddai Marc. Ac ni allai neb mwy ach ei rwymo hyd yn oed a chadwyn. Roedd wedi rwymo'n fynych a llyffeseiriau a chadwynau, ond roedd y cadwynau wedi rhwygo ganddo. A llyffeseiriau wedi dryllio ac ni fedrai neb ei ddofi. Ac yn wastad, nos a dydd, ymlith y beddau ac ar y mynyddoedd byddai'n gweiddi ac yn ei anafu hun a cherig. Oedd yn broblem rhy fawr i bobl fedru delio efo fo. A da ni'n gwybod yn y gymdeithas mae yna broblemau mawr nad yw bobl ddim yn gallu delio efo nhw. Da ni'n gwybod sut mae delio efo problem troseddu yn y wlad yma. Mae'r carchardau'n orlawn. A mae pobl efo gwahanol gynlluniau ac yn y blaen, ond di o ddim fel sef o'n sortio'r peth allan. A wedyn mae pobl yn dweud, ond i ni gael addysg, mae bywyd yn mynd i fod yn well. Ond da ni'n byw mewn oes sydd efo mwy o addysg nag unrhyw oes erioed o'r blaen yn hanes byd, ond mae'r byd mewn mes. Pwy sydd efo awdurdod i roi trefn ar hyn i gyd? A ni'n gallu meddwl am wledydd, wel, da chi'n gallu meddwl am Gymru, oes a fi felly, ynde. Pan ddoth y Rufeiniaid yma, dyma nhw'n ffeindio pobl jyst yn llwysi gwahanol yn ymladd yn erbyn ei gilydd ac yn ymladd yn erbyn y Rufeiniaid wrth iddyn nhw ddod. Ac oedd bywyd yn anrefn. Dwi'n cofio yn y 5 dosbarth, gorfod gwneud Caesar's Gaelic Wars yn y gwersi Lladin. A disgrifiad Cesar o'r gymdeithas yma ac arferion y gymdeithas. Be allai roi trefn ar hynna i gyd? Sut allai bethau newid? Efo'r dyn yma, doedd pobl ddim yn gallu sortio fo allan, ond oedd na un oedd yn gallu sortio fo allan. Be sydd â fyny di am ei Iesu mab y Duw goruchaf, medda fo. Ni oedd yr ysbrydion aflan yn nabod Iesu am pwy oedd o, nid jyst mab y saer, ond dyma fab Duw wedi ymddangos. Ac oedden nhw'n ei wynebu fo. Ac oedden nhw'n gwybod bod ganddo fo'r awdurdod drostyn nhw. Ac y gallai fo i'w bwrw nhw allan. Maen nhw'n gofyn iddo fo, plis, gawn ni fynd fewn i'r moch. A maen nhw'n cael mynd fewn i'r moch yn dod o'm lles iddyn nhw, dyma nhw'n rhedeg dros y dibyn fewn i'r moch. Yn wallgo. Oedd Iesu efo'r awdurdod i ddod mewn i fywyd y dyn yma a gwneud beth oedd neb arall yn gallu i wneud. Felly dyna un rheswm pam dylen ni ddilyn yr arglwydd. Mae o efo'r awdurdod i fedru gosod trefn ar yr anrhefn sydd yn ein calonnau ni.
A pan mae'r gwaredwr yn cael cyfle i ddod a gosod trefn ar galonau llawer o bobl, da ni'n ffeindio bod y gymdeithas yn newid. Mae'r gymdeithas yn dod yn fwy trefnus. 1904 yn Bethesda. 1903 yn Bethesda, be ddigwyddodd? Oedd y gweithwyr ar ôl y streic fawr, lot o'n nhw wedi mynd i'r de, ac oedden nhw dod nôl i'r gogledd efo arian, ond oedd hi'n rhemp yna, pawb wedi meddwi ac yn y blaen. 1904 oedd y diwygiad wedi cyrraedd. Ac yn lle gwario'u pres prin ar ddiod, oedden nhw'n dod â'r pres adre i'w gwragedd i ofalu am eu teuluoedd. A heddwch. A'r heddlu heb ddim byd i wneud ond ffurfio côr i ganu. Neu yn India, lle dwi'n mynd, mae nifer o'r rhai fyddai'n siarad efo nhw. Maen nhw'n gweithio yn y mynyddoedd yng nghanol llwyth, a mae'r bobl fan yn addoli'r coed ac yn addoli'r ysbrydion aflan. Ond tystiolaeth byd ydy pan mae'r efengil yn dod ac yn i bentre a phobl yn credu. Mae bywydau nhw'n newid. Maen nhw'n dal yn mynd i fod mor dlawd ac erioed. Ond mae parch yn dod fewn i'r teuluoedd, gwir at ei gwragedd, gwragedd at ei gwir. Gofal dros blant. A bywyd gymaint gwell. Achos bod Crist wedi cael dod mewn i fyw yn eu calonnau nhw. Ond wedyn, mae yna broblemau o fath arall yn dod yn does, nid jyst anrefn. Ond cymwch y wraig yma. Y wraig yma oedd efo'r hemorrhage, efo'r diferlydd gwaed. A'r broblem oedd hyn yn ôl deddfe seremoniol yr Israeliad, oedd hyn yn ei gwneud hi'n aflan. Felly, os oedd hi wedi eistedd ar gader, achos bod hi'n gweidi yn gyson, yna oedd y gader yna'n aflan, a bydde neb yn cael eistedd ar y gader yna, nes bod wedi cael ei golchi a'i sancteiddio mewn rhyw ffordd. Ac oedd pawb yn gwybod amdani. A mae'n debyg bod hi efo rhywfaint o fodd, falle bod hi'n eitha cyfoethog ar un adeg, ond ar ôl i hyn, oedd hi wedi gwario'r cyfan oedd ganddi i drio sortio'r broblem allan. Ac oedd wedi mynd at y meddygon oedd efo'r wybodaeth oedd ganddyn nhw ar y pryd, a doedden nhw'n wedi gallu gwneud dim byd. Bosib heddiw bydde'r meddygon wedi gallu drino yn reit syml, ond y pryd hynny, nad oedden nhw'n gallu gwneud. A dyna lle oedd hi felly, ddim yn cael mynd fewn i'r synagog, achos bod hi'n aflan. Ddim yn cael mynd i'r deml, achos bod hi'n aflan. Ddim yn cael cymryd rhan mewn bywyd. Ddim yn gallu defnyddio'r un llestri wrth fwyta a phobl eraill, achos bod hi'n aflan. A teimlo rhywsut bod hi ar wahân i bawb arall. Ond oedd wedi clywed am y gwaredwr. Clywed am yr un oedd yn gallu gwneud pethau ryfeddol. Oedd hi'n clywed fod Iesu o Nazareth efo ryw awdurdod ac oedd yn gallu gosod i law ar wahangleifion ac oedd nhw'n cael ei achau. Oedd yn gallu cymryd gafel yn rhywun oedd yn gloff ac oedd yn codi ar ei draed. Oedd yn gallu rhoi i fysedd ar lygyd rhywun dall ac oedd nhw'n cael gweld. Ac oedd hi'n meddwl, os na o beth fan yna i fi? Mae'n mynd yn dawel bach. Cyffwrdd ymyl i wisg. A gronyn o ffydd. Dim llawer, just digon o ffydd i fynd a cyffwrdd i wisg a meddwl, os rhywbeth yn mynd i ddigwydd. A oedd hi'n gwybod yn ei chorff yn syth bod y newid wedi dod. Chymod heddiw,
Da ni'n y gymdeithas, da ni efo'n gwahanol gynlluniau i sortio gwahanol broblemau allan. A mae rhywun yn dod ar cwrs yma i sortio peth yma allan. A rhywun dod â chynllun arall i sortio rhyw broblem arall. A mae yn methu. Ac efo ni, pan da ni'n wynebu y peth mae'n torri ar draws yn bywydau, fel bod ni ddim yn gallu byw bywyd normal. Be fedrwn ni'n neud? Dewch at Iesu. Hyd yn oed os ydych chi ddim efo digon o ffydd i ddod yn hyderus, jyst dewch yn betrus a fel petai cyffwrdd ymyl i wisgo, jyst dweud, please, lle di'n helpu fi? A mae Duw yn ei ras wedi dweud bod pawb sy'n dod at Iesu, bod o ddim yn mynd i gwrthod nhw. Rwy'n a ddel ata fi, nes bod i afef allan ddim, medde yr arglwydd Iesu Grist. Dydy pethau sy'n rhy fawr i ni, ddim yn rhy fawr i'r arglwydd Iesu Grist. Fod i arglwydd bywyd a marwolaeth. A mae hyn yn dod â ni wrth gwrs ymlaen at y peth arall sydd yn rheswm mor bwysig pan bod ni angen mynd at yr arglwydd Iesu Grist. Da ni angen Iesu wrth mae'n amser ni yn gyfyngedig. Mae'n amser ni yn bryn. Dyma'r hanes sydd efallai'n tynnu fwyaf ar ein calonau ni. Dyna lle oedd Jairus yn ddyn pwysig yn yr ardal, arweinydd y synagog. Hynny ydi, mae'n debyg bod y synagog yn cyfarfod yn i dŷ fo. A oedd yn rhywun o bwys a phobl yn ei barchu fo ac yn edrych i fyny ato fo. Ond oedd yna rhywbeth arall oedd yn wir am y dyn yma. I oedd yn dad. A'i ferch yn ymddangos fel canwyll i lygad. Ac un peth mae tad eisiau ei wneud ydy amddiffyn ei blant ei hun. Gofalu bod ei blant yn cael tyfu'n iach, yn cael tyfu'n dda. A wedyn, beth bynnag oedd yn digwydd iddi hi, roedd o yna i ddeud, dwi yma i dy helpu di ac i dy gefnogi di, beth bynnag sy'n digwydd. Ond mae rhywbeth yn digwydd. Mae'n mynd yn sal. A da ni'n gallu dychmygu hi yn edrych i fyny at ei thad o'i gwely, efo cwestiwn yn ei llygad. Pam mod i'n teimlo fel hyn? Oedd wedi trio deud, paid y phoeni mechan ni. Nawn ni ffeindio rhywbeth i dy wella di. Mi fendi di pan ddaw'r haf efallai, ond oedd wedi methu. Y tad yma wedi methu yn yr un peth oedd yn fwyaf pwysig yn ei fywyd o. Ond be am y proffwyd o Nazareth? Ble mae o? Ond oedd o ddim yna. Oedd o draw ochr arall y môr yn delio efo'r dyn ymhlith y beddau. Oedd Jairus yn siŵr o fod wedi clywed amdano fo. Efallai mae yn ei synagog oedd yr hanes ymhenod un da ni'n clywed yn Efengil Marc, lle mae'n bwrw allan ysbryd aflan o'r ddyn fanno. Ond oedd Iesu ddim yno rwan. Roedd ar draws y môr. Ac yna mae'n clywed, mae'n gwch ar y ffordd. Ie, cwch y disgyblion ydi o. Ie, mae Iesu yna. A dyna lle mae o ar dyrfa efo fo i gyd isio i'w harweinydd nhw gael help. A maen nhw'n mynd at lan y môr. A erbyn Iesu gyrraedd, maen nhw'n barod cyn iddo fo hyd yn oed ddod oddi ar y cwch yn galw, Tyr, please helpa ni. Wrth gwrs, pan ddychwelodd Iesu, meddylig croesawyd ef gan y dyrfa, rhaid oedd pawb yn disgwyl amdano. A dyma fo pobl yn mynd o'i flaen, yn clirio'r ffordd mwyn iddo fo gael mynd ar y frys i dŷ Jairus. Oedd amser yn bryn. Ac
Ac yn sydyn, mae Iesu stopio. Pwy gyffyrddodd â fi? A Jairus yn meddwl, come on, ti done. A'r amser, oedd y merch i mor ddifrifol y wael. Mae Iesu'n cymryd amser efo'r ddynes yma. Beth sy'n digwydd? Ac ar ôl delio efo'r ddynes, maen nhw'n dechrau mynd, a mae'n gweld gweision o'i di yn dod. Mae'n ei nabod nhw, mae'n gweld beth sydd yr olwg ar ei gwynebau nhw, a mae'n gwybod be maen nhw'n dweud. Cyn iddyn nhw gyrraedd, mae sylweddoli, mae'n rhy hwyr. A dyna'r broblem efo'n bywyd ni, mae'n bywyd ni'n gyfyngedig, a dyn ni'n gwybod pryd mae'n mynd i stopio. O'n i mewn angladd os y blaen, ac oedd o'n 77 mlwydd oed. Oed teg. Clywed rhywun arall yn sôn am ei dad yn gorfod cael mynd i gartre gofal, ond yn 98 mlwydd oed. Gŵr i nith i mi yn marw'n 44 mlwydd oed, yn sydyn, yn y nos. Plant yn marw hyd yn oed. Mae amser yn gyfyngedig i ni. Ond oedd amser ddim yn gyfyngedig i Iesu. Fod i arglwydd amser. Paid y poeni, meddwl fo wrth Jairus. Dim ond creda. A dwi'n fawr mynd. A pawb yna, yr galarwyr proffesiynol yna yn gwneud sŵn mawr. So oedden nhw'n gwybod sy'n nhw'n cael eu talu'n dda gan rhywun fel arweinydd y synagog. A Iesu'n dweud, stopiwch. A maen nhw'n stopio'n syth a dechrau chwerthin ar ei benod. Da ni'n gwybod pan mae rhywun di marw. Ond mae Iesu'n ei bwrw nhw allan, oedd ddim byd i'r arglwydd estyn trwy farwolaeth lawr. Gafel yn llaw yr hogan. Da ni'n mynd yn gwybod ei henw hi, ond dyma'n dweud, ti done mechan ni, cod at y draed. Ac oedd Iesu arglwydd bywyd y marwolaeth yn gallu rhoi bywyd yn ôl i'r ferch yma. Ac yn y pen draw, mae yna un gelyn na feder neb ohona ni i reoli, a hynny di marwolaeth. A mae'n adeg yn dod pryd byddwn ni gyd, os nad i Iesu'n dod nôl ar gymylau'r nef gyntaf, da ni gyd yn mynd i wrthwynebu'r diwrnod, pan fyddwn ni'n ffarwelio a phawb a phopeth fan yma. A fyddwn ni'n mynd trwodd i dragwyddoldeb. Sut fedrwn ni wynebu hynny? Mae'r un sy'n gallu sortio mywyd i allan fan yma yn gallu sortio tragwyddoldeb ar ynghyfer i. Pam? Achos pan dwi'n mynd o'r byd yma, dwi'n mynd i orfod sefyll o flaen Duw fy nghreuwr. A dwi'n mynd i orfod ateb am y cyfan dwi wedi wneud. A mae yna gymaint dwi wedi wneud, mae gennau gywilydd ohono fo, a dwi'n gwybod bydde Duw'n gwbl gyfiawn yn fy marn i fi ac yn ymwrw fi ymaith oddi wrtho fo am dragwyddoldeb. Ond mae Iesu wedi cymryd y drygion i ni, mae wedi cymryd y methiant hynny, mae wedi cymryd y mes dwi wedi gwneud o bethau. A mae wedi wynebu'r canlyniadau i gyd ar y groes drostau. A mae'n cynnig bywyd tragwyddol i fi, yn syml am i mi, fel Jairus, just fynd efo fo a chredu ynddo fo. Am i mi, fel y wraig yna efo diferlydd gwaed, fentro ato fo a dweud, please, derbyn fi. Am i fi, fel y dyn yna mhlith y beddau, ddod at Iesu, a Iesu yn fy ryddhau fi o'r drygioni. Os na rhywun yma sydd efallai ddim yn siŵr a ddylech chi fod yn dilyn Iesu a'i peidio. Os na rhywun yma tybed sydd ddim yn siŵr a ydych chi
wir eisiau wynebu y gost o ddilyn Iesu, falle achos da ni'n gwybod, os da ni'n dilyn Iesu, da ni'n gorfod peidio dilyn pethau eraill, da ni'n hoffi weithiau. Os na rhywun fan yma sydd yn teimlo, dwi'n yn gwybod fes i Iesu yn fy nerbyn i, fes fo'n gwneud rhywbeth drosta i. Dowch at Iesu, dowch at y gwaredwr, a rhowch eich ffydd yn ddyfol. Achos mae o isio i chi ddod ato fo. Mae o isio i chi ddod a phrofi'r fendith. Mae isio chi ddod a phrofi gariad o. Mae isio i chi ddod a gadw iddo fo helpu chi trwy fywyd ac ymlaen i fywyd tragwyddol. Heddiw, da ni mewn oes lle da ni cael cynnig pob math o bethau. Ond da ni'n gwybod tydi'r pethau yna ddim yn bodloni. Ond da ni hefyd mewn oes lle da ni'n cael cynnig dod at fab Duw ei hunan a gofyn iddo fo yn derbyn ni. A mae o yn derbyn rhai. Smots pa mor ddrwg ydy'n cefndir ni, pa mor pathetic da ni wedi bod, dim ots pa mor bell da ni wedi crwydro. Mae o'n barod i ddod i mewn i'n bywydau ni, a'n helpu ni, yn union lle rydyn ni, gogoniant i'w enw. Ac i ni sydd wedi dod, o gadwch i ni fod yn daer, i geisio cyflwyno'r Cris rhyfeddol yma i bobl eraill, fel bod mwy yn dod i brofi gras trwy i gariad o. Beth am i ni ganu emen efo'n gilydd? Emen sydd yn dangos gymaint mae'r gwaredwr yn dymuno i ni fod yn ei ddilyn o. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio i braidd drwy'r erchyll anial mawr, ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe.
Arglwydd Iesu, da ni'n diolch i ti, dy fod ti'n addfwyn a gostyngedig o galon. Da ni'n diolch i ti dy fod ti'n sôn amdano ti dy hunan fel y bugel da sydd yn ceisio defaid. A da ni'n diolch o ddiwn tad hefyd y fod ti yn arglwydd yr arglwyddi ac yn frenin y brenhinoedd, efo'r awdurdod i ddod â threfn allan o anrhefn yn bywydau ni. Yn dy ras ac yn dy gariad, osgweli di fod yn dda a nid i beri bod ni gyd yma yn gwybod am y cariad hwnnw ac yn profi'r cariad rwan a thrwy'n bywydau ac ymlaen i dragwyddoldeb. A bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist ac i gariad Duw ein Tad ac i gymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.